Nou Morisien, nou kontan nou bann ti labitid. Me si mo dir ou ki parfwa li bon sanz nou bann ti labitid pou nou prop dibien, kouma par exanp, pran enn lasirans medikal. Non, me misie, me si mwa mo malad, me kifer mo pran enn lasirans medikal, pa perdi letan sa. Les moi faire ma vidéo, s'il vous plaît, merci. Là. Avec l'assurance médicale de Jubilee Allianz, par exemple, vous bénéficiez d'une couverture hospitalisation allant jusqu'à un maximum de 1 million de roupies et une couverture en cas de catastrophe allant jusqu'à 5 millions de roupies. Si ou pa tro kontan sorti pou al konsilte, be avek lasirans medikal de Jubilee Allianz, zot benefisie du servis medsin a domisil e san okenn exse pou peye. E pou bann demann ranboursman, pa bizin atann labouzi rouz. L'assurance médicale Jubilee Allianz crédite les remboursements sur votre compte dans un délai de 10 jours ouvrables. 10 zour. Zot osi ena enn kouvertir opsionel ki inklir bann bilan de sante konple, bann vaksinasion, bann vitaminn ek enn ta lezot zafer. E si zot ena bann paran aze, atraver le Parents Extension Plan, zot kapav extend zot kouvertir dasirans medikal pou inklir zot osi ziska laz 95 an. Ou tande la? Hein? Non, mo pe dir ou, ou pou kouver, gam, ou pou kouver. Hein? Diber? Non, pa diber, gam. Anfin, bref. Eh, ou pa ti pa bien fer, ou tande? Hein? Ki pe dir? Opter pour une assurance médicale chez Jubilee Allianz, se meyer desizion ki ou kapav pran dan ou lavi pou ou ek ou fami.